Gimana Pak Ci? Bagus, alhamdulillah di sini cuacanya baik, udah hujan. Jadi sejuk. besok udah mau balik? Sudah mau balik jam pagi 11, tapi mesti di airport sebelum pukul 11. Oh ya. Jadi jam 8-9 mesti ada di airport lah. Boleh tempat keramat. Oke. Oke. Jadi ini udah dapat oleh-oleh apa aja, Bang? Oleh-oleh. Cindramata. Oh, macam-macam cenderamatan Ah. Enggak kita kira lah. Ada. Ah, Oke lah. Oke. Jadi buat Om dari Singapura, hati-hati di jalan Pak. insya Allah terima Iya. kasih bapaknya. Jangan ini tanya sama ini supir pesawatnya, jangan ngebut di udara, bahaya. Taat di lampu merah ya. Enggak ada. Oke. Enggak ada. Oke Pak, selamat jalan Pak. Semoga Selamat Selamat sampai semuanya tujuan. sini sehat walafiat. Oke, amin. Thank you Bang. Oke, jumpa lagi. Oke, jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap sebelum teman semua, selamat sore. Jadi hari ini saya akan sebenarnya mau berangkat mancing sore-sore. Jadi ini Om dari Singapura katanya mau foto-foto dulu. Ya. Lihat itu Bang. Oke. Nah, oke. Jadi ini Om Singapurnya udah mau pulang. Gimana Pak? Singapura. Ya Ya, tok. Oke lah, jadi ini sebenarnya saya mau berangkat mancing, tapi ini Paci mau foto dulu. Ya, mau foto dulu baru pulang. Oke. Oke. Jadi mancing mania acapa. Acapa Nah, banyak. sama-sama. Mancing mania acapa. Oke. Kalau gitu katanya fotonya udah, kita lanjut mancing aja. Oke, jadi sekarang saya sudah sampai di lokasi. Kita langsung mancing. Lanjut. Makan juta bi. Para ko kasih teh lumut. Karena makan ji. Pelampunya hilang Pak. Duh, nongol lagi dia Pak. No. Lapai. Dapat. Aduh, Bapak.
Ini si Om dari Malaysia dapat ikan nila, saya dapat ikan bencong lagi Bapak. Aduh, gak apa-apa lah. Yang penting bukan kita ini yang bencong Pak. Oke, lanjut. Ikan bencong Pak. Itu juga mobil Pak, bikin saya kaget Pak. Pas pancingnya saya tarik, klakson mobil bunyi Pak. Luar biasa. Apakah ini pertanda Pak kalau kita akan segera menikah? Lepaslah Pak. Aduh Bapak. Oh, sorry, saya tadi kentut. Tadi itu enggak. Enggak aja. Begitu.
Oh, mantap. Ini tadi namanya bentakan Nigeria. Oke. Oke, jadi sekarang udah maghrib, di sana udah salawat. Ya, Dan ini kita nggak bisa ngomong lama-lama, soalnya kita nanti kena copyright Bapak. Oke, jadi sampai di sini vlog untuk hari ini. Tunggu vlog saya selanjutnya. Ya,